Hai teman-teman, kembali lagi bersama aku di sini Lazar Fortune. Aku belum tidur teman-teman. Sekarang di sini menunjukkan hampir pukul 11 gitulah kan. Ini loh aku dari tadi kan nggak tidur. Suami sama anakku udah tidur. Aku nggak bisa tidur, terus gimana? Aku tadi asik sebentar nengok Facebook, sebentar nengok YouTube, sebentar nengok apa kan semua. Jadi nih aku kok pas lagi baring-baring di sebelah anakku si Aldi, kok aku denger dia ngorok gitu kan. Kayaknya tidurnya capek banget gitu kan suaranya. Makanya aku videoin dia gitu kan. Kayaknya tidurnya capek banget gitu. Memang lah dia dari tadi asik main aja, siang satu hari nggak tidur, nggak istirahat, matanya tuh lo tahan kali nongin handphone aja udah gitu kan. Terus disuruh tidur nggak mau, malam pun gitu. Ini tadi baru aja aku bilang udah handphonenya simpen, jangan ditengok lagi, besok lagi baru diletai, baru terus bisa tidur. Nengok dia kok kayaknya tidurnya ini kali gitu, pules sekali gitu. Itu tandanya kan dia kecapean banget gitu kan. Lucu aja denger suaranya. Jadi abang sama Aldi udah tidur dari tadi. Jadi tadi aku tengok TV sendirian gitu kok. TV-nya kok filmnya hantu gitu kan. Suaranya kuntilanak pula itu, ketawa cekikian. Aku ketakutan, udah gitu aku mati TV-nya. Nggak bisa tidur aku terus sampai sekarang gitu teman-teman loh. Tiba-tiba denger suara Aldi tidurnya ngorok gitu kayak kecapean ya. Tadi kan kami keluar makan sebentar, jalan jauh juga tadi gara-garanya mau nyari ikan bakar. Rupanya udah sampai sana nggak ada gitu, kayaknya apa yang kita mau itu nggak ada gitu kan. Aku tuh kan kepingin tadi tuh ikan pari bakar, ikan bawal dibakar, rupanya yang semuanya itu nggak ada, yang ada cuma udang, kepiting, cumi-cumi, yang nggak jadi, cancel. Akhirnya aku makan apa tadi, cuma makan tom yum aja lah gitu kan. Habis pulang tadi makan aku tuh nggak ini, udah gimana ya teman-teman, aku udah nggak ada lagi nafsu mau main kemana-mana gitu, udah nggak ada keinginan lagi gitu ngajak suamiku yuk kita ke sana jalan ya, lihat ini kotanya gimana gitu kan, kalau malam gimana. Udah nggak kepingin lagi gitu, udah capek banget gitu ya. Yolah balik aja kita ke ini gitu kan, istirahat gitu kan. Udah ya istirahat sampai sini. Udah sampai di sini si Aldinya nggak tidur, asyik tengok handphone aja. Udah gitu terus suruh tidur baru dia tidur. Jadi ini aku tadi dengar suaranya ngorok itu kok kayaknya kasihan, dia capek banget gitu kan. Kenapa, lucu aja rasanya gitu kan. Tidurnya kok kayaknya tidurnya sepertinya capeknya itu kayak luar biasa gitu loh teman-teman. Sepi lah gitu kan. Besok aku udah balik. Abang pun udah tidur dari tadi gitu, udah capek, dia dari tadi driving kan, satu harian driving gitu kan. Bukan satu harian sih, maksudnya ya pergi ke sana kemari, driving, nyari makan, nyari apa, jalan sana jalan sini, udah capek gitu kan. Jadi nggak ada lagi waktu untuk ngobrol, itu pun nggak ada lagi lah, udah capek ya semuanya. Aku nih sebenarnya udah ngantuk tapi nggak bisa tidur gitu kan. Yang lucunya nih tadi tuh lo, aku teringat kok filmnya film hantu. Suara ketawa-ketawa, jadi aku takut aku mati. Aku bangunin juga sih sempet abang gitu kan. Abang bilang abang pun udah nggak kuat lah, matanya mau bangun gitu kan. Ya udahlah akhirnya aku mati TV-nya gitu. Denger si Aldi kok tidurnya ngorok kok. Ya udah aku videoin aja dia terus kan. Kok kayaknya lucu aja gitu.
tidurnya entah gimana mana arahnya gitu kan, nggak beraturan arahnya tidurnya gitu. Nanti udah diangkat gitu turun lagi ke bawah gitu, kayaknya nggak mau nurut gitu lah. Biasalah kan teman-teman anak-anak gitu kalau tidur kan, apalagi kalau kecapean. Ya udah teman-teman lah, sampai di sini aja dulu lah videoku ini ya, sekian. Terima kasih ya yang udah subscribe aku, yang nonton videoku. Selamat malam, selamat tidur juga untuk teman-teman semua ya. Assalamualaikum, bye bye.